Karbi Honghari atum ana cheho koka. Karbi Honghari ana atum. Ana atum. Sai angdeng chengpon thu na, si ilitum sai angdeng ke non Dongri Kangpu. Lasi neli puthot so Dongri Kangpu aphan neli Dongri along pile thu kan ilitum kadokave cherap chikebel so Dongri pon. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei, ningkan asek ameipi dak Langthat alongsi kedo ponji aphan non sai angdeng pangcheng pon tanglo. Si kechengsi asai abangke dak Donri Kangpu. Donri Kangpu ke Tirikam ameiphu ahin pensi pu ponlo. Labangso pen aphi ke Kulat Kangpu ajaimek adeng pon-etlo. La Kulat Kangpu ajaimek abangke dak Tirikam achunbang Biren Singh Kro ahin pensi ingpu ponlo. An pini ajaimek abangke lahelo. Kechengsi ke bangphu kedeng, delegate reception bangphu kedeng. An laso program si non ajaimek non dambomlo. Ke kevangji atum dolang, nangkelele atum ongdung lang. Pusi lasi non kedan phlong lang. An la bangphu kedeng angdeng si kejolo pulote pini kechengsi ajaimek abangke Krungsai Amei. Krungsai Amei. An la Krungsai Amei abangke athepi lahelo. Toklang pensi lammet lamchong pechan unji pu athepi pensi Krungsai Amei kedo ponji. Lalo, non laso ajaimek abang non pangcheng ponpe la. Lalo an mo ajo abangke Malin ajo, Malin pulote, Lungkana Malin doji. Lungkana Malin doji, lapen labangso aphrang abangke Pharman Bangphu Amei pulo delegate amei. La do ponpo, labangso pen aphi jong abangke, mate labangso ahutsi Lungkana Malin ta pado ponpo, an pini Lungkana Malin, laso Malin kepanong abangke kalitang ilitum Lammet Amei along klem bangphu lo, kalitang Noren Kramsa. Alangphan panongsi Lungkana Malin pathek ponlo. Si lo sini ajaimek ke lahelo, an penap arni abangke rat ameipi do. Ilitum kachopha alui sarpo ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM si chophalo. Abangke MLA, dak Baithalangso homosti MLA ta nangtong ponji. Pen ke ilitum kehang ateng pulote EM pu West ahin. Kedo-an EM, MAC aphan kehang-etlo. Kenangtong nangji aphan ani labangke pathek-etlo. Si lahelo an aphisi arni ajaimek abangke lake ilitum Hirbang Amei doji. Hirbang Amei doji, hirjir kachepate dopo. O penap ke ahoklo, penap arni ke Karcho Amei ta do, Karcho Amei. Hala rat ameipi aphrangsi Karcho Amei do ponpo. Karcho Amei ilitum karcho ponji ke non Karbi Lammet Amei, Tiri Amei hedi. Kangvaitang akimi. Meiphu do, dun meiphu do, ako dun meiphi do. Labang kethom aphan ilitum karcho ponji, ajaimek ta kedeng pon do, penap. Labangso aphisi rat amei, ratpi amei. Anke lalo an padusi arni abangke ningkan kimi ketalon. Ningkan kimi ketalon aprogram ajaimek deng ponpo, labangso aphi ke la hirjir chepate dopo. Hirjir chepate dalon te puthot ani ave, Lungkana Malin dothuji. Si la isi ajaimek ke lahelo. Amatsi ning theparlo. Nangtum aphan chorolo, nangtum pen ajoinesi neli rat aphan kachojeng atum lahelo. Jalo bangso lammet lamchong pangchonang pangtanglang pu alamthepi pensi nelitum chonari chohanglo, labangso amei along mesen pen pachonji aphan nangcherap nangchetongdunpo pusi. Ako dak jasemet pet dak Tabok Trai Langthat Lammetpi Kheroni angkang pen nelitum aprogram tin ajaimek tin along same armu nangchingrumdun pen nangchetongdunlo pulote nelitum ansi sisi ting along doji mate ansi laso ajaimek nelitum program ta ansi along doji. Ansi lahelo. Lammet Amei non ladak Langthat LP School aphi alongsi pini pen ajai mek pangcheng ponlo, lasi muhet jong ilitum aphan nangthanlo, lasi nepi alam ne chinghon chenam pu pen itum kadokave sitame lammet lamchong kapachanji aphan ke ilitum abangphutin sitame bor-i pon nangji. Lapen epi alam jongsi ilitum pachan ponpe pulo tangte ilitum Karbi akhei mate ilitum lahai kadokave sitame itum pachan pon thekthe mate aphrang dam thekthe, lasi ilitum kadokave sitame armo kacheto pen chenglok ilitum ladak alir alam alon nangkipidunji aphan sitame kadokave non ladak Nijang Karbi Anglong mate non ladak Langthat along lammet amei along sitame nangkachetongdunji aphan kadokave aphan sitame choningrilo. Athe tebok tere heloving ke pun-edetlo sitame non ladak Kheroni pen chenglok Langmepi Langthat ilitum kadokave sita armo kachetongdunji aphansi neli ahin pen sitame puthot choningrilo. Kardom.